Ipusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uray na isa! Ipusan tayo ti piagda! Di napalabas. Kinarit ni Gunday ni Kulig-o itirangat. Ket no abaken na daytoy, isu ti agturay iti saguday. Ngem no abaken na daytoy, agtalinaed akas pangulo ti saguday ni Kulig-o. Tinutupan na nga rod ti karit ni Gunday. Iti panagranget da, agpadadaan na sugatan, ngem pinakemeg ni Kulig-o daytoy kadag iti pasurot na, ket impayraked da iti tenga ti plasa. Iti rabii, bayat ngag agasan ni Akliw ti sugat ni Kulig-o. Dinamag na no ay ayaten na pailayang ni Gunday, ngem insungbat ni Kulig-o, adinan kalikaguman ti panagsubli ni Gunday, ken awanen bibiyang napay iti daytoy. Kabayatan na, iti tenga ti plasa, marikna ni Gunday anaut-ut ti sugat na. Impakaasin na kadagiti pasurot ni Kulig-o nga agasan dati sugat na, ngem saan da nga impangag. Al-lukuyan na pay dagitoy alawlawagan dati panunot da, ket agtitinulong da amang paksyat ken ni Kulig-o. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Lukatan nyo ti panunot yo. Ar-aramaten na kayo lang ni Kulig-o. Tapno masakop na ti sinamar. Awan ti nasaya at amasakbayan nyo. No iso ti pangulo yo. Gapo tagamrod. Ruk atandak. Kadag ti tinulong tayo amang paksyat kan kuana. Patay kami, man! Huwag tungpal kami kanagaw! No mapaksyat tayo ni Kulig-o, awanan ti butang kada kayo. Natalina ay ton ti panunot ti tunggal maysa. Gusto, di kan sumanaw pa'y! Agpanunot kayo anaimbag. No kayat yung agbaliw ti saguday. Tulungan da kuma. Tapno may patungpal tayo dayta. Pudno nga ta, jay impadamag kanyak. Jay pada bakit anasabat ko. Anakarakad kanon ni Gunday ijay plaza. Iti anya agapo nga adda dito'y ni Gunday. Adday ta. Asideg akon iti plaza. Agkebak-kebak. Anya nga ta tinapasamak. Makitak tinakarakad atao iti tengga ti plaza. Naglawag ang makitak. Taselag ti bulan. Ni nga ta Gunday dayta. Umasidagak pa'y tapno maamuak. Wan, babae tinakarakad iti tenga to'y plaza. Bantayan nyo na yung bag ni Gunday! No kasta, puno ani Gunday dayta. Abay, iti anya agapo nga adda dito'y. Kasaritak ti may sa gwardya. Gwardya, apay anakarakad ni Gunday. Agsabangamin nakaslas simot-simot. Anya, Kinarit na ni Pangulo Kulig-o. Isuaday ta, pinairakid lang. mabalin ka de akasaritak ni Gunday. Sana mabalin. Agungot ni Pangulo. Uray apagbiit laeng. Sana mabalin. Hindi mo ipilit. Ala, umanaw kan dito'y. Kamangan numairaman kay tipungtot ni Pangulo. Kabsat bang salan, linaya.
Madandanagan akin ni Gunday. Tengat rabin, ngam awan pay laeng. Agkalma ka laeng, ina Damay. Ang mga noadam to inton agsapa. Anya, Alakit din, kapsat damay. Sumrekan di ta kalapaw yaw. Tayin kami matan iti pagturugan may. uwan, kabsat bangsalan. Sige, umuna kalatan amapan maturog. Ngam dituyak pa'y paraangan, ta sa anak ngamin ang makaturog. Ina Damay, ingkay ko man maturog. Awan tida ka sa napasamak ka ni Gunday. Ipanamnamak day taken ka. Linaya, Alan, ina Damay, ingkay maturugan. alang arod, sumra ka kon iti kalapaw me. Kating kay matan iti kalapaw yo. Pasensya kayon kanyak. Dagiti awanan baen apasurot ni Kuligo. Tanakabantay dalatakan ni Gunday. Jak makaasidag kan ni Gunday. Tapno makasaritak ko ma. Ang sana bale. Urayak ama iridabda. Ha! Ni Gunday. Adan sa amot sugat na. Wan, panagkunak kat adda. Ano kasta? Inak mangala iti itapal ko iti sugat na. Kan mangala akmeten iti inuman na nga agas. Gunday! Gunday! Siyak daytoy, ninanam asingban. Ala, agnganga ka, tapainuman ka iti agas. Kabayatan anak katurog dagiti agpambantay kun ka. Wala na. Atoy, uminom ka. Matasukat ko iti takyak ko, nana. Iti kanikit. Wan, narusap takawas mo iti dara. Mabitlaeng, tatapalak iti tinagtag ko abulong kan ramramot. Aglaminak, nana. Mabitlaeng tatapalak ti sugat mo. Kan bedbedak iti panyok. Sana bale, tamalingdan iti badom. Saan amadlaw nga datapal na. Aday ta, mabitlaeng tabudbudak. Aday tan, nabudbudakon. Nana, saan ka nang balik? Iti panggap ko. Ti pakinakam mo. Ingkan, nana. Sakbay nga adda makapuot apasurot ni Kuligo. Linaya, si kalakuman ti makamu pay laeng iti apo. Ta sumalugak. Ha? Inak ipakaamukin ni Manayon nga awan pay ni Gunday. Nana, Ken inak pun ken, no adda iti ayan ni Manayon. anya? Agdanda nagak ngamin, Linaya. No kasta nga rod, siya kunti sumalog, ina. Napigpig sa akmatlaang amag na. Sige, ina. Itamot laang, sumalog ka. Dayjay ni Gunday. Nakadumog. Madlaw ang marigrigatan ni tipan nakairakad na. Kat adalata dagiti pasurot ni Kuligo amang bambantay kan kuana.
Sana mabalinda ito'y mapaspasamak. Inak kasaritan ni Kuligo. Saan na maiparbang da ito'y nga inaramid na ken ni Gunday. Taasino ka kumamang mandarkan niya, bakit singban? Asawam ni Gunday, Pangulo. Kat saan narumbang nga kasjay ti aramidam kan kuana. Adda anak yo, adwa. Iso nga urnusen nyo kumanday to'y. Aniya. Nasaya at ataon ni Gunday. Iso asaan narumbang nga mairakad ijay tengat plaza. Pangaasim, tarok atam kuman. Inasot mo ti igam mo, Pangulo. Wan, ket no saan ka pailang apumanaw dito isango. Umunto na kaamatay ngem ni Gunday. Anya. Nyati ko ng Pangulo. Naglawag ti imbagak akliw. Pasaplit mo ni Gunday. Ha? Pangulo? Oh, anya, saan mo pailang anangag? Nangag ko, Pangulo. Bilinem dagiti mang bambantay ken kuana asapliten da iti purarawi. Iti kanito asaan da ngagtungpal. Isuda ti pasaplit ko. Pangulo? Nangag mo ka di akliw? Isardan yun na ita. Maasi kayo kan kuana. Nasaya at ataon ni Gunday. Kat sana may parbang adusaan nyo. Bakit singban? Di ka makibiyang. Amangan, lumayraman ka ba'y? Sige! Siyak lang ang tisaplitan nyo. Siyakon! Yan na yun, ni bakit singban? Siyakon tisaplitan nyo. Saan ani Gunday? Aklew, abay. May rusok mo akit kita ni Gunday ang marigrigatan. Kunak man no ang pagayam kayo kan ni Gunday. Saan mo't nga iso ti Pangulo? Bakit singban? Aktong palaklata ka ni Pangulo. Tay sumat ti Pangulo. Saan ang maiparbang? Ilibas ta arok-atan ni Gunday, Aklew. Anya? Tulungan nak, tasya kun ti magrok-at kan kuana. Nangro na pa ay kat adasugat nanas ka na matameng. Saan? Naanya ti kuna ni Pangulo Kuligo. Iso ti matungpal. Anya, Basol madlang ni Gunday. Takon di turod ngamin nga imay dito sa guday. Kat kinarit na ni Pangulo itirangat. Anya nga ito. Ison tinadaksan. ambom no anya ti kayat na mapasamak. Saan ka de? Saan na mapaksyat ni Pangulo? Aklew, pangaasim. Tulungan nak, tailibas ko ni Gunday. Tsak kayat. Aklew. Agawit kakitin. Kat saan ka na makibiyang pay. Tamangan na may raman ka. Iti pungtot ni Pangulo Kuligo. Aging ka ita, saan pa'y asimangpot ni Gunday, Manong? Kaya't mo asawin? Si Manog? Wan, kuna na amapan ka no ija kabisera. Tada na patag nga aramidan na. Kasta ti kuna na kaniina damay. Ngam aging ga ita, kat awan pay. Anya? Impagarup ko no adala dito'y, Manong. Ngam awan mo't gayan. Kasanuan na pasamak na ita? No kasta? Saan mo nga amo arimwar dito'y sinamar ni Gunday? Tsak mo, Linaya. Mabitlay. Kasaritak ti gwardya ti dakkel ari daw. Nana Pangulo, isungay pagarup ko na nagpakadakan ka. Nakastamat ti kunana. Nagkabalyupay ang nagpakabisera. Anya? Di na kadiimbaga. No anya ti aramidin na iji kabisera? Saan, Pangulo? No kasta nga ron. Naglibas ni Gunday arimwar dito sinamar. Surutik iji kabisera ay tamat laing. Dayjayan ni Manong. Napanon, kat agturong ija kabisera.
Anyang natatigingagara ni Gunday iji kabisera. Apa sana nagpakada kini Pangulo. Impagarup ko no nagpakada ng saan matgayam. Na may sa anak ni Gunday. Kastamot ti kunana kani ina damay. Amapan kano iti kabisera. Ngam di na imbaga no anya ti aramidan na. Rayon tayo laonin nga agsubli. Kastapay nga ron. Agsubli akon iti bantay. Pangulo, ang kakapsutan ni Gunday. Ikan mi kadi ti taron. Bayam dita nga agbisin. Pangulo, Kasla nagsaba simot-simot. Iso bayam dita. Ti awanan bain a babae. Agin lalaing. Sakit din ti kalabanan na. nakasta Pangulo. Oray saan na namangmangan. Wen! Awan bibiyang ko. Mawawag. Danom. Ikandak. Iti danom. Gunday. Uminom ka. Atoy. Adalaok na da ito'y nga agas. Anda nga ka. Darasam. Ron, umanong ka dito, mga simban. Talusan, panaan ka. Atoy, Gunday. Uminom ka. Iti ka dito ang makita na kapay dito, bakit simban? Makaraman kakata kami. Inkanan. Agyam anak. Sige. Sige, Gunday. Inako. Saan ang mabalinda ito'y? Agawid akon. Tainak mga rami diti surat. Nasken nga ipakamok da ito'y kani Pangulo Manayon. Isulaeng ti amo ka makatulong kanyak. Amang ispal kani Gunday. Inak mga ramid iti surat. Tayawat ko kadagiti tagawan-awan ti sinamar. Ngam no maikanak iti Gundaway a makisarita ken ni Pangulo Manayon. Kasaritak tulaengen. Ket ibagak tinapasamak ken ni Gunday. No kasta. Awan ni Gunday ijay ayanda Pangulo Manayon. Wan ina. Kat na panimanong manayon iti kabisera. Sa pulon na ni Gunday. Una yan ni Gunday. Pudnon samot ti atap ni kabsat bangsalan. Nga ijay saguday tinapanan na. Anya? Amangan no napankit dimat ijay saguday. Imposible, ina. Saan ama pa ni Gunday iti saguday? Awan ti rumbang asublian na ijay. Orayan tayo ti panagsublina. Barang masarakan ni Manong iti ipapan na ijay kabisera. Anya pa'y tinapalabas. Nagdandanag ni Bakit Damay. Gapu tatengat rabiin. Ngem awan pa'y laeng ni Gunday. Ngem pinatibker ni Linaya ti pakinakam ti Bakit. Nga awan ti dakes anapasamak ke ni Gunday. Kabayatan na. Nasugatan ni Gunday. Ket narusep iti dara ti bado na. Pinainom ni Bakit Singban iti inaramid na nga agas. Ken inikkan na iti tapal ti sugat na. Makita ni Bakit Singban ti rigat ni Gunday. Isu nga ingkedeng na nga ipakamu daytoy ken ni Manayon. Iti panagsarita manan dalinaya ken Bakit Damay. Nakuna ni Bakit Damay nga amangan kitdi. No ijay saguday tinapanan ni Gunday. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Awan ni Gunday ijay ayanda Pangulo Manayon. Wan, ina. Kat na panimanong manayon iti kabisera. Kasapulon na ni Gunday. Una yan ni Gunday. Pudnon samot ti atap ni kabsat bangsalan. Nga ijay saguday tinapanan na. Anya? Amangan no napankit dimat ijay saguday. Imposible, ina. Saan ama pa ni Gunday ijay saguday? Awan ti rumbang asublian na ijay. Orayan tayo ti panagsublina, ina. Barang masarakan ni Manong, iti ipapan na ijay kabisera. Sige, ina.
Panawan ka pa'y, kay naksumakdo iti ubbog iti mainom. Sige, balasang ko. No napan ijay sa guday ni Gunday, sigurado nga agpagan. Ngamsapay la kuma, tawan ti dakas a napasamak kan kuana. No kasta, awan ni Pangulo Manayon. Awan, nana. Ano kasta, yawat mo da ito'y asurat kan kuana. Ay napataglaunay tilinaon da ita. Iso ayawat munto. Oh, Inakon, saan arumbang agbayagak dito'y? oh, mabit lang, nana. Mabit lang. Napanay. Nagdardara sa pimanaw. Apay nga ta. Kanaan niya tilinaon da ito asurat para kini Pangulo Manayon. Adun at iso dito'y kabisira tinapanak. Ngam awan ti makamam mo kini Gunday. Nga oray kasanupay ti panangiladawan ko. Ah, parbangonan. Ngam jakpay nakita ni Gunday. Sa dino nga tatinapnapanan na. Sana bale. Agsubli ak manin inton madamdama. Agsubli ako ni Sinamar. Tanas kanya amwak. Nga amangan kit din no nagsublin ijay. Apay nga awan pa'y laeng ni Manayon. Umagsapan, hanggang awan pa'y. Ni Gunday, pulo sadyak na asitgaan. Nakakaasi itinamayan dagiti agraraman a pasurot ni Kulig-o. Anya nga ta tinasayaat nga aramida. Ha! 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 Ho! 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 Nisyampak dita sumabat kanyak. Pangulo! Ops! Apa siyampak? Surat para kin ka. Nagapo kin ni Nana Singban. Ha? Basta madagos, Pangulo. Ni Gunday. Nakarakit ijay plaza ijay saguday. Pangulo, kasano itanday ta? Mapanak ijay saguday itamot laeng. Anya? Siyampak, awan sumurot nga uray may sa. Anya? Sana mabalin, Pangulo. Numapan kay Jay sa guday. Umayak mat. Saan ang mabalin siyampak? No adda kadwak, ad-adda na pagkat. Ang mga numairaman kayo iti dagas sa mapasamak. Oh, Agtungpal ka iti bilin ko siyampak. Awan ti uri asino man asumurot kanyak. Ado ti madaksan, no adda kadwak. Naawatam ka di. Pangulo. Sige. Hey! Hey! Ha! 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 Oh, anya Gunday. Anya ita tinagbanagam nga ginlalaing. Kita man day talangam ita. Ipagarup mo siguro no adda ti pasurot ko amang isakit kan ka. Ngem awan. Gaputa siyak latta ti kanunungan da. Siyak a Pangulo da. Pangulo, natay samot ta ni Gunday. Saan mo ta nagkutkuti? Narusap ti bado na iti dara, Pangulo. Anya kumakanya. Nakaro ti pan nakasaplit na, Pangulo. Kasta ti kuna dagiti nang sapsaplit kan kuana. Kasta ti maiparbeng itikas ken kuana. Pangulo, kitahagman no natayan. Kas lang amin saan ang nagang angas. Naglusduyan. Ha? Natayan, Pangulo! Anya. Natayan ni Gunday, Pangulo! Dagas nagparparig na kanyak. Nasken ang makitak ni Gunday. At dayta, asidig ako niti plaza. Saan tak basta mailasin dagiti taga saguday. Gaputa kapitpitak ti rupak.
Akas lang naggapo akit itaron. Adda nakarakad ititing na ti plaza. Ni Kuntay. Adda nakakita niya. Sana mabalik. Kumamang ang kiti tayo jabon ta. Saan ang patiliw? Napunta ang tibukot ko itipana! Ipatandak! Ipatandak! Sikamat gayam day takuna dagiti pasurot ko akabusor. Manayon. Pinulagidam kampay idi itipitak day tarupam. Hindi Guntay. Anya tinaramid mo kinkwana. Apay anak karakad! Anya tigagaram dito'y saguday. Tulungam ka di ni Gunday. Awanan ka itibain kuligo. Talaga adakas ka! Rukatan ni Guntay! Awan ti baso lagan ka! Ita, maawata kunti amin. Analabit, ijay sinamar tinagkamangan da Gunday. Rukatan ni Guntay! Awanan ka iti asi kuligo! Sika ka diti sigud akaayan ayat ni Gunday at taga sinamar. Sumungbat ka! Kuligo! Rukatam ni Guntay. Asawam dayta! Ngam awan asim. Akliw! Umay ka ditoy! Ay, Pangulo! Ingka mangala iti tali. Tayra ka juda ito'y dito'y tenga ti plaza. Juan Pangulo! Kasanan ni Gunday! Nataymatan! Natayan ni Guntay. Saan? Sana puno tayo! Gunday! Gunday! Iti dayta makit-kitak itaken ka manayon. Mamati akon at talaga asika ti sigud akaayan ayat na. Sige! Da kayo apasurot ko. Yasidag yun na ito'y atao ken ni Gunday. Ikanyo iti gundaway na amang matmat ken ni Gunday. Sakbay ama itanam. At dayta, matmatam anay mbag ni Gunday, manayon. Gunday. Gunday. Anya na ito yung naramit takan ka. Sige, rukatan nyo ni Gunday, ket in kay itanam. Saan? Dagas ka, kuliko! Ayop ka! Akliw! Pangulo! Ingka mangala iti tali anabakad. Tairakad juda ito'y atao dito'y tenga ti plaza. Juan Pangulo! Agawam! Juan Pangulo! Sige, da kayo! Ingkay itanam day ta babae. Saan? Ibatandag! Ibatandag! Hulagul! Gunday! Gunday! Aday tahan dagiti pasurot ni Kuligo. Ay, mabitlaang! Abay! Anya tinapasamak kan ni Gunday. Natayan! Saan? Saan na po no dayta? Yung kami itanayaman! Anya, pangitanuman nyo kan kuana. Yung kami balang iti karayan takal! Saan? Pang-aasiyo. Surutan dak. Katsya kon ti makaamaw iti bangkay ni Gunday. Ayop ka, Kuliko. Dagas ka!
Akliw, yawat mo kanyak ti burarawit. Atoy, Pangulo! Oh, Ita, siyak matimang saplit kan ka manayon. Kat da ito'y asaplit ko. Napnuan iti sakit tinakam. Napnuan iti gura. Mala! Baka mo ka namang itanam ka ni Kunday! Bakit singban? Kamin! Kamin! Gunday! Nagkasagan na ito yan na pasama ka ni ka. Awan man la apulos tinaramidak. Tapno maispal ka. Asipay ti anak mo pinanawam. Nagkas ang tinapagteng mo iti asawam. Gunday! Gunday! Nagkutitiramay na! Si Bibiyag ni Gunday! Si Bibiyag! Aday ta, pinainumak iti linabak ko abulong kan ramot nga agas. Yagyamanak, saan anatay ni Gunday? Yagyamanak unay. Agbayad kay tinangina kulig ko. Bayadam da ito'y ngayon naramid mo! Kasta ti pagbanagan ti kasken ka, manayon. Ket ita, naglaka asakupek ti sinamar. Saan ang mapasamak dito? Anya katasanan? Matay kan manayon. No idi ket sa anak ang nagbaligi anang patay ken ka, babaan iti sabidong. Masiguradok itan ang magsatangkan. Matayak man dito'y. Ngam saan kang agbaligi amang sakop iti sinamar? Akliw, Pangulo! sige. Parigatan nyo da ito'y at tao. Wan, Pangulo! Nasken nga inot amariknana ti sakit ken sanaang sakbay amatay. Wan, Pangulo! No kasta, napanimanong manayon iti sa guday. Wen, linaya. Palpaliwag. Tanukas kasano. Surutek ijay sa guday. Siyampak. Amum kadi. Aday dyan ni Gunday. Kat inrakad da kano ititang nga ti plaza. Anya? Kat adda kano pa'y sugat na. Anya? No kasta, saan nga ijay kabisera tinapanan ni Gunday? No dikat ijay sa guday. Wen, linaya. Kasano nga taitan? Mapanispalan ni Pangulo Manayon. Siyampak. Sa bagay, agtalakak iti kabalan na. Gaputa kinabalan na idi tinangispalkan ka. Iso ang mamatiak, ama ispal na ni Gunday. Kat awan ti dakas ang mapasamak kan kwa na. Siyampak. Ngam di, sana ka makaid na, linaya. Kat, nukas kasano, surutak ni Pangulo, ijay sa guday. Akliw, anya ti madamag, naitanam ka din ni Gunday. Kasta ti kuna dagiti kakadwa, Pangulo. Ni kano bakit singban tinangitanam. Anya? Nakita kano ida ni bakit singban.
Ket kunanang ijay kano ayan na, ti pakaitanuman ni Gunday. Kasta ka di? Uwan, Pangulo. Kayat mo kadi akitaan, tinakaitanuman na, Pangulo. Ah, No kayat mo akitaan. Mapantay di ayan ni Bakat Singban. Medyo adayo di ayan na, nung oray ah. sige Akliw. Mapantay tinangita naman ni Bakat Singban kun kuana. Kita ekman ti tanam ti awanan bain a babae.